Mu faas on alati olnud pisut liiga piirantud, kui asi puutub jahtimisse. Kui mina olen kuningas, võivad tugevamad võtta, mida iganes tahavad, sest hüäänikõht ei saa kunagi täis. Mufasa on liiga tugev, et talle vastu hakata. Mufasa on mullune lumi. Üks aegunud dotterrežiim. Ta vigadest tärganud huvi on muutuseid vaja siin. On muutumas lõvide ajad. Hüäänide tulevika. Mu pilk rohkem selgust ei vaja. Sedagi meeles pea saan. Olge valmis te ajaloo pöördeks. Ja valmis käib revolutsioon. Planeering perfektne ning teostus efektne. Big vandenõu kääris, ent tiitlit ma vääriks. Ma pea olen troonil ning üldse ei hooli. Ma kelleski keda ma söön. Jah, mu hambad on paljad, kas näed? Küll sa näed. Küll sa näed. Küll sa näed. Küll sa näed. Küll sa näed.